to. Ba't kayo? Yo, TikTok, dali, TikTok. Wait. If you love me, I love you to wait. If you love me, you love me. Say, wait. If you love me, you love me. Natulong ko sa tulang. If you love me, you love me. Tulon ko. Ha? Natulon ko sa... Pwedeng tulunan ato lang? Pwedeng tulunan ato lang? Adilin nyo adong. Buladong. Say. Sa di mo ibutang yung... If you love me, you love me. If you love me, you love me. Ay, arga na so. Sarga na. Titinakan na to, tapos pag-arga na so, may arog-arog na to kada silpan na niya. Pero di masusugatan sa arog lang ka to. Dali na. 1, 2. Say, wait. If you love me, I still love me, I still wait. If you love me, I still love me. Say, wait. If you love me, I still love me, I still wait. Sarga na. Say. Kung nga naibo dengan tawang ko ng kutulang. Ganyan. Yo, man!